Ҫак кунсенче Крым чӑваш сывлӑшӗпе сывлать. Унта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, хӗрӳллӗн сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв йӗркеленӗ вӗсем Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Владимир Нагорнов килнӗ ҫӗре те. Паллӑ скульптора вӗсем питӗ кӗтнӗ. Тӑван тӑрӑхран ентешсем час-часах килсе ҫӳреймеҫҫӗ-ҫке. Чӑвашлӑх туйӑмне ҫухатасран хӑраҫҫӗ вӗсем. Республикӑпа каҫарӑ ҫыхӑнӑва хавшатас хӑрушлӑх пуррине те ӑнланаҫҫӗ. Крымпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем ҫакна вӑхӑтра ӑнланса илсе пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. Вӑл икӗ республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ скульптор Владимир Нагорнов йӗркеленӗ куҫса ҫӳрекен курав та туслӑха ҫирӗплетме ҫӗнӗ вӑй-хӑват парать. Чӗререн юрататпӑр сире. Эсир пирӗн ҫӑкӑр-тӑвара кӑштах ҫисе пӑхӑр. Ҫак илемлӗ те хитре ҫуркуннехи хӗвеллӗ кун сире Владимир Порфирьевич чун-чӗререн выставка уҫнӑ ятпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул тата ҫӗнӗ-ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сӗнетпӗр чун-чӗререн. Владимир Нагорнов скульптора Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн произведенийӗсем шутне монументсем, рельеф композицийӗсем тата портретсем кӗреҫҫӗ. Халӑх чи лайӑх пӗлекен ӗҫӗ вара Шупашкарта вырнаҫнӑ Анне палӑкӗ. Тӗп хулан хӑйне евӗрлӗ символӗ пулса тӑчӗ вӑл. Ентешӗмӗр хӑйӗн ӗҫӗсенче сӑнарсен кӑмӑл-туйӑмне туллин кӑтартса парать. Пӗлӗве ӳстерес, чун-чӗререн юратакан ӗҫе тата илӗртӳллӗрех тӑвас тӗлӗшпе ырми-канми тӑрӑшать. Владимир Нагорновӑн хальхи искусствӑна наци йӑли-йӗркипе ҫыхӑнтарнӑ пархатарлӑ ӗҫӗсемпе Симферопольти ӳнер музейӗнче паллаштарчӗҫ. Курава уҫма хутшӑннӑ сумлӑ хӑнасем ентешӗмӗрӗн пултарулӑхне тивӗҫлипех хакларӗҫ. Искусствӑри ҫитӗнӳсем чӑвашсен мӑнаҫлӑх туйӑмне татах та ҫӗклерӗҫ. Савӑнӑҫпа кӑмӑлӗсем тулса ҫитнӗ ентешсем паллӑ скульпторпа чун каниччен калаҫрӗҫ. Кун пек чухне юрламасӑр та чӑтаймӑн. Аннеҫӗм, ах, анне, ӑна япла пире килтен тухса кайса ҫӳренӗшӗн ҫӗтсе, сана эп юратса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм, сан умра. Пӗр ҫӗре пуҫтарӑнсан тулайри хастарсем хӑйсем мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пачӗҫ, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикинчен инҫе пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ кунта. Ачасене мӗн килнӗ таран чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем те пур. Паллах, Крым ертӳҫисем пулӑшса пымасан ҫакӑн пек хӑтлӑ туймӑттӑмӑр хамӑра, теҫҫӗ ентешсем. Чӑваш чӗлхине малалла аталанма ҫавӑн пек выставкӑсем, концертсем питӗ пулӑшмалла пире. Эпӗ эпир кӗтетпӗр ҫав мероприятисене. Владимир Нагорнова, конечно, спасибо каламалла, тавтапуҫ каламалла, мӗншӗн тесессӗн ун ӗҫӗсем пире кӑна мар, Крымра пурӑнакан ҫынсен чӗрисене те питӗ кӑлӑхтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем ыйтаҫҫӗ, ыйту параҫҫӗ. Питӗ интересленеҫҫӗ. 2014-мӗш ҫулта пирӗн Крым ҫӗрӗ тӑван ҫӗр ҫумне таврӑнсан, таврӑннӑ хыҫҫӑн эпир кунта пурӑнакан чӑвашсем пире нумай внимание обращать тунине туйрӑмӑр чӑваш халӑхӗнчен. Ҫавӑнпа та эпир кунта Крымра пурӑнакан чӑваш ҫыннисем Крым ҫӗрне юратса, савӑнса ытти халӑхсене хисеплесе туслӑ пурӑнатпӑр. Сире те чӑваш халӑхне ҫак сӑмахсене каласшӑн. Чӑвашлӑха ан ҫӗртӗр, мӑнаҫланса, аталанса пырӑр, туслӑха хисеплесе мӑнаҫлӑ пурӑнӑр, чӑваш чӑваш пулма тӑрӑшӑр. Эпир те кунта пурӑнакан чӑвашсем ҫавӑн пек пурӑнма тӑрӑшатпӑр. Симферопольти курав пирӗн ентешсене кӑна мар, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерет. Тӗрлӗ материалтан калӑпланӑ паллӑ ҫынсен портречӗсемпе тата ытти ӗҫсемпе пурте паллашма пултараҫҫӗ. Кунта капмар кӳлепеллӗ палӑксен сӑн ӳкерчӗкӗсем те вырӑн тупнӑ. Курав ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлет. Ентешӗмӗрӗн хӑш-пӗр ӗҫӗсем ӗмӗрлӗхех Крымри музейре юлӗҫ. Вӗсене Владимир Нагорнов йӑхташӑмӑрсене ӑшӑ тӗлпулушӑн тав туса чун-чӗререн парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Карсаков.